Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil qail, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para alim ulama, para tuan guru, para asatiz dan para guru. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa, Bapak KUA Kecamatan Labu Api, para sepuh, baik tokoh agama, pemuka masyarakat, segenap tamu undangan yang tiang hormati, singkatnya, hadirin maupun hadirat, nenten araq leq masjid hadirat, dakat-dakat jari nyangkong leq pucun bale tiang hormati. Mudah-mudahan selapuqan tiang pelungguh senamian niki diberkahi dan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penembe-nembe tiang ngiring pelungguh side tiang silaq teberiok-riok memanjatkan puja dan puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq masih berkenan icanin tiang bareng pelungguh senamian sampai dengan detik niki berbagai kenikmatan, termasuk nikmat umur, nikmat kesehatan, nikmat iman dan Islam, dan banyak lagi nikmat-nikmat yang tiang pelungguh ndeq tebus teperinci atau tafsil. Sehingga alhamdulillah, dengan selapuq nikmat Allah nikelah, leq siang menjelang sore niki tiang pelungguh bau teberiok hadir leq masjid saq mulia niki dalam rangka teikut bergabung bareng jamaah masyarakat siq araq leq gubuk Aida niki untuk kembali memperingati sebuah peristiwa yang sangat bersejarah, yang sangat luar biasa. Siq terjadi leq diri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kehadiran kerohan tiang pelungguh senamian di tempat niki Allah berikan keberkahan, Allah berikan rahmat dan panjang umur tentunya. Sebab Nabi bebase, "Silaturrahim tazidu fil umri wa yaghfirullahu dzunubah." Salah satu hikmah saq paling nampak tiang pelungguh mangkin niki kumpul teniki, mau ite bersilaturahim. Mudah-mudahan dengan silaturahim niki tiang pelungguh Allah berikan tiang pelungguh panjang umur, dait ampun segala dosa salah kita. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, selawat masalam ndeq telupaq sampean tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh yang terbaik leq dalam berbagai aspek kehidupan tiang pelungguh, baik dalam beribadah, bermuamalah, dan seterusnya. Contoh yang terbaik itu adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike tiang ngiring pelungguh side tiang, teberiok-riok bace selawat dengan harapan mudah-mudahan dengan selawat niki tiang pelungguh mendapatkan syafaat langan leq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Base Nabi, "Man shalla alayya min ummati marratan wahidatan, kutibat lahu asyru hasanatin, wa muhiyat anhu asyru sayyiatin." Sai-sai bace selawat, base Nabi, atasku langan leq kalangan umatku sekali doang maraq model seberuq, maka Allah jaq tulisan tiang pelungguh 10 kebaikan, dait jaq tetehapus 10 dosante, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, senenten man tiang lanjutan tugas tiang niki, ampure niki tiang nunas maaf, sebab leq tempat niki biase saq tiang hadir, laguq nenten tiang wah tesuruq-suruq maraq niki. Biase niki Tuan Guru Muammar, Tuan Guru Fauzan. Memang leq masjid saq berdekatan niki ya biiznillah al-mukarram. Sempat doang tiang hadir. Leq Telaga Baru rubin hadir tiang. Laguq tiang jari mustami saq ceramah Habib langan leq, nggih ya, langan leq Ampenan, lepasan tamatan Timur Tengah LC niki. Rubin alhamdulillah, mauq tiang hadir masih leq Pokambut. Kemudian sekediq bareng Tuan Guru, Ayahanda Tuan Guru Khairul Abrar, lah pelantikan leq Mataram niki. Saq nyampeang adalah dosen UIN, lepasan Timur Tengah LCMA malik. Masya Allah. Tiang jaq niki lepasan Daya Tengah Laut KLU, Daya Lombok Barat, Mataram, Kota Mataram. Sebenarnya, nggih, niki Tuan Guru Abrar, gurun tiang. Agak sungkan idap tiang amun berbicara leq guru-guru niki, takut salaq tetegur, nggih. Laguq ya karena izin niki al-mukarram, nggih. Masya Allah. Jari niki nenten tiang jaq bersejarah, bulang sejarah, nggih. Jaq tiang ikuti niki, wah niki. Mbe maraq tema seleq mudi niki. Bahwa napi unin, kita tingkatkan sholat berjamaah di masjid setiap waktu dengan khusyuk. Nah, iye wah tiang sampeang sekediq niki. Ada yang muna liwatan don waktuna Ridwan Zainun, nggih, kenoan be tiang, nggih. Tiang kirang kelolosan. Jamaah rahimakumullah. Jari sederhana tiang nyampaikan, nggih. Sampun pelungguh niki dengarkan, nggih. Berapi-api penceramah leq Telaga Waru, sampai-sampai godetne siq kanda Tuan Guru Khairul Abrar, lupaqne bace salam nina, ninaraq assalamu qablal kalam. Mustami pun luar biasa, Masya Allah. Leq riki pun ngeno masih rubin, nggih. Masya Allah, luar biasa. Laguq tiang mangkin jaq sekecet. Jaq tiang bait. Napi makna Isra? Napi makna Mi'raj secara singkat menurut bahasa Dasan dait Gubuk Aide? Nah, iye wah niki. Tehubungin kance judul saq leq mudi niki tiang. Jamaah rahimakumullah. Jadi Isra niki maknane amun bahasa side tiang becat, becat, gupoh-gupoh. Mi'raj napi maknane, makna singkatne? Taek. Niki makna singkatne. Jadi, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala ni dipanggil oleh Allah untuk liqa Allah, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka mengambil solat lima waktu niki, Masya Allah. Begitu dengan segera, dengan cepat, sesuai dengan jadwal yang Allah tetapkan. Liko Allah satu-satunya nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diisrakan dan dimi'rajkan mulai langan Nabi Adam di araq. Dan dialah satu-satu makhluk Allah, liko Allah yang bertemu dengan Allah langsung di dunia. Amun tiang pelungguh nenten. Kalau ada istilahnya liko Allah dalam bahasa tasawuf, atente inget tipaq Deside Allah. Bukan langsung bertemu. Bertemunya nanti tiang pelungguh di akhirat. Untuk dipenuhi isi doa kita yang mengatakan, "Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ya Allah, icanin kaji bahagia akhirat. Sai bahagia akhirat no? Dengan saq selamat langan leq neraka, tame surga, mauq langsung bertemu dengan Allah, mauq ridho Allah, jemaq leq akhirat. Mangkin jari naraq, nggih. Jamaah rahimakumullah. Jadi seiring dengan judul niki, tema leq mudi niki. Jadi apabila tiang pelungguh dengar azan, panggilan Allah, sebenarnya Allah nganggil ite lewat lisan muadzin, tukang azan, itu khalifatullah. Maka suruq nite ngumbe, gupoh-gupoh, nyerek-nyerek jok masjid. Niki maknane. Karena taoq saq paling mulia leq dunia niki, base Nabi, masjid. Masjid. Angkane em tebace leq dalam salah sopoq kitab Asy-Syada'id, hikmah azan nike salah satu di antarane paling abdal taoq tesembahyang, paling abdal taoq teberjamaah leq masjid. Terlepas amun te leq gunung jaqne, ndeqman tedenger azan, kanggo leq gunung. Ente leq bangket, ya tuleq ndeq mungkin, ite tengarung ngerampek, leq bangket, si penting amun tedenger azan, sembahyang, dan dipastikan taoq te niki bersih, bawaq te suci, pun juga pakaian te suci. Bau leq mbe-mbe, sebab dunia niki tempat kita boleh bersujud. Laguq paling aula, paling abdal, leq masjid. Nah, niki jamaah rahimakumullah. Ye hikmahne azan niki, adeq te dateng leq mbe taoq dikemandangkan azan. Kan leq mbe silaq, leq masjid atau leq aula, leq musala, maraq niki jamaah rahimakumullah. Dait endah, nggih, amun leq masjid niki, masya Allah, tesebutan dalam hadis, selain ite doe ngendeng tipaq Deside Allah, tendengan ite siq malaekat. Napi bentuk tendengan ite niki? Ya Allah, icanin Bapak, saya harus girang mesti lajok dasan paling beleq mah, yang lupa baik. Bapak Ali. Ya Allah, icanin Bapak Ali ni adeq mauq keberkahan. Keberkahan umur, keberkahan kesehatan, keberkahan ilmu, keberkahan rezeki, dan seterusnya. Sekarang berkah nike ziyadatul khair, kata ulama. Nah, niki. Saq kedue napi? Ya Allah, icanin Bapak Ali niki maghfirah, ampunan Allah. Ya, temu ampunan Allah luar biasa. Saq ketelu, ya Allah, icanin Bapak Ali niki rahmat. Kasih sayangmu, ya Allah. Am tah mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Sedangkan dalam Al-Quran, tame surga doang dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki malaikat ngendeng niki tiang. Orang yang sudah dekat dengan Allah endengan ite, wajib tekabulan isiq Deside Allah. Niki nilai tambahnya. Dait base Nabi, tande dengan beriman nike adalah dengan saq cinte leq masjid, dengan saq demen ibadah leq masjid. Niki sebagian leq tande dengan beriman. Karena masjid niki adalah merupakan pada hakikatnya balen dengan beriman. Coba silaq. Laeq-laeqan niki. Leq masjid ie taoq tetehitan, temame. Leq masjid ie taoq tetekuris. Leq masjid ie taoq tetamatan. Leq masjid ie taoq tenikah. Leq masjid ie taoq tesembahyang. Lamun tidak pindah jok alam barzah. Mawinan niki masjid niki adalah rumahnya orang beriman secara hakiki. Yaitu Nabi bebase, "Likulli makhlukin baitun." Setiap makhluk nu ie bedowean bale. Ya, mun terenung-renung silaq. Gadis, bedowean bale. Ya kan? Jadi, bedowean bale. Ulah napi makhluk Allah leq dunia niki bedowean bale. Wa baitul mu'min, bahasa Rasulullah, rumahnya orang beriman niki al masjid. Masjid niki adalah rumah kita. Ye basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawinan niki maraq tema niki, silaq kita usahakan dan upayakan leq dalem tesembahyang niki, selagi te leq bale, te berusaha ojok masjid. Bila perlu, gentiq tukang azan ruan dateng jok masjid. Masya Allah. Dendeq lah makan juluq itu, dendeq gedaq jari napi aran, tamir, jari biase muazin. Kanggo. Nggih. Yang penting suare bagus kena. Nggih. Maraq nike tiang mun araq waktu. Ditetaoq lo ni leteng tiane jage muazin saq biase. Luar biase jamaah rahimakumullah jari muazin niki. Orang yang mendapatkan atau orang yang sudah didoa oleh Rasulullah, Rasulullah pernah berdoa, "Allahummaghfir lil muadzinin." Ya Allah, ampuni tukang azan. Angkaqne laeq leq zaman Rasulullah araq sopoq dengan mame dateng leq Rasulullah. "Ya Rasulullah, napi tegawe adeqne mudah gampang surgante?" Unin ngusul tipaq Rasulullah. Rasulullah jawab, "Berusahe jari tukang azan." Ye base Rasulullah. Laguq care base kanak mangkin, kene suarene ye lengi. Kurang pede, ya Rasulullah. Ndeq saq ngene base tiang, kayak ngene. Itulah kira-kira mulai dalam kita ni. Kurang pede, ya Rasulullah, suare tiang niki lengi. Ndeq araq saq lain-lainan. Amun araq, jari imam. Jari imam. Apalagi jari imam ndeq telepasan santri, bacaan tengengoh-ngangeh. Oh. Ndeq araq saq lainan, araq. Berusahe ruan dateng jok masjid, adeq side no bau nganjeng leq sap awal. Masya Allah. Jadi, luar biase. Ye wah niki. Nggih, amun temele mudah gampang sorgante. Jari muazin atau jari imam atau jari makmum laguq berusahe leq sap si pertame. Gampang surge niki. Angkaq niki pernah didengar oleh salah seorang sahabat dari kaum Ansor, namanya Sa'ban. Demen denger Rasulullah bebase maraq nike, "Oh, leq sap awal doang taoqn dateng. Taoqn nganjeng, tu leq belang pojok." Ketuan si sahabat selain, "Eh, Sa'ban, mangkat leq napi aran? Leq awal bae taoqn anu, napi aran?" Kan iye base Rasulullah. Sebab Rasulullah pernah bebase benar adanya. "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nah, jadi ucapan Rasulullah benar. Nah, ye gampang surge, berusahe leq sap pertame. Unin Sa'ban. Makan leq pojok bae. Ndaq ku ngelengkak, ndaq ku telengkak. Unin Sa'ban. Itu sebulan, 3 bulan, bertahun-tahun balitan. Laguq leq sopoq jelo, wah ne alpa Sa'ban. Nano kirim perhatian oleh Rasulullah. "Ya, mbe Sa'ban, ini pas sholat subuh." Ndeq araq. Eh, sahabat, araq Sa'ban leq mudiq. Ndeq naraq, ya Rasulullah. Ndaqman kamat juluq. Laguq Rasulullah khawatir laun tiuq jelo kamat. Kamat. Selesai wirid doa, araq sahabat ndeq naraq. Araq kenal balen sahabat, angkat tangan sahabat. Kaji taoq, ya Rasulullah. Akhir, amun ngenong teh terlalu jangoq. Artinya ngumbe sejauh perhatian demenne leq sahabat saq seneng baru dateng ojok masjid. Akhirnya jangoqne isiq Rasulullah. Sampai 2 jam setengah ndeqman nyampe. Sempat beketuan, "Ya, mbe jaq balen ndeq tekepusaqne itu kira-kira?" "Kari semendaq, ya Rasulullah." Senyampene Rasulullah leq gedengne, niki gedengne. Ucap salam Rasulullah berkali-kali, mare-mare sugul dengan nine. "Yah, ye balen Sa'ban?" "Nggih, ya Rasulullah, ye wah gati tiang sebiniqne." "Mbe Sa'ban?" "Ye ninggal beruq niki sakaratul maut tu ni." Jadi mati mendadak niki adalah ndeq napi mangkin doang, laeq masih. Ye tu Rasulullah bebase, "Mautul fujaah rahatan lil mukminin." Mati mendadak leq dengan saq pacu ngaji, pacu berjamaah, bahagie. Laguq amun leq dengan saq, nggih, napi aran, gedaq berjamaah, gedaq ngaji, jaqne sang ndeq jage bahagie. Sampun tiang dengah hadis niki, laguq tiang lupaq inget niki. Tuan Guru nyampeang dengan daye niki tiang nggih. Maraq niki. Lalu Rasulullah beketuan, "Ndeq naraq wasiat-wasiat atau saq tinggalan isiq Sa'ban?" Uning kenoq sebiniqan, "Araq, ya Rasulullah, seanden ndeq dekaji dateng berkunjung, kaji jaq dateng jok pelungguh, jaq tiang ketuanan, tiang bingung niki. Napi maknane?" Lalu sebenerne, laguq aran tiang kene singkat sekeq jaq tiang sampeang. Napi unine? Unine kadi jauqan, kadi jauqan, ye unine. Unduk Rasulullah sejenak, lalu ingatlah dengan ayat dalam surah Al-Waqiah, "Iza balagatir ruhul hulqum, hina idzin tanzurun." Manik Allah, "Amun side tiang sedang sakaratul maut niki kon ngengat ketok doang, ndaq nangis nah anak, momot meno." Karena amal-amal niki tetayangan malik. Ye tetep penggitaq Sa'ban, "Eh, Sa'ban, 3 jam lampaq langan balen tu nyampe Masjid Madinah. En ni pahalene, en kire-kire lebih langan leq 3 jam, 4 jam, ni pahalene." Ye tu kene kadi jauqan, kadi jauqan. Iki jamaah rahimakumullah, mun ite niki julun masjid, atau pire bungkulan leq masjid, nggih. Ndeq teteq leq masjid, jauh sekali ite langan leq cerite Sa'ban niki, nggih. Oh, kedue jaq tiang sampeang ite. Ape endah ndeq naraq selain saq tinggalane? Saq tinggalane kadi lueqan, kadi lueqan, unin Sa'ban. Napi makne, ya Rasulullah? Laeq nyengkene beng keluargene sebinaqne nyampah, kebetulan roti Mekah niki kan keras maraq piring niki. En care laeq side tiang niki lempeng lengan jagung niki, keras. Nyengkeng gati beruq tueq due niki, beri salam dengan saq miskin niki nunas rezeki. Bengne dengan saq nunas niki setueq, untuk keluargene setueq adil simparan diriq Sa'ban. Ane wah adil pade setueq. Nyengkene, napi arane, sakaratul maut niki penggitan. Nih Sa'ban, kamu sedekahkan setueq roti, nih pahalene untuk keluargamu, nih pahalene. Coba jaq lueqan tesedekahan. Nih pahalene, ye tun kene kadi lueqan, kadi lueqan. Angkaq mangkin nyengkande bangun masjid niki keramikang, jamaah gubuk aide beruq cerite saya anda Tuan Guru Berar niki. Amun de telakuan 500, dendeq pas-pas. Romboq 600, 700. Ndaq tenyesel jemaq. Kadang-kadang ndeq suruq romboq, 500 side, 600, 700 sugulne. Jemaq, sugul isuan penggitan. Nih 500 lakuan siq Tuan Guru Berar, coba nyugulan 600, 700, nih, tunu tetekene kadi lueqan, kadi lueqan, nih naraq makne, nih, niki. Niki, jamaah rahimakumullah. Nah, silaq nikilah yang sekediq sampeang leq Isra niki. Nah, kemudian Mi'raj. Napi makna Mi'raj niki? Maraq tu tiang sengone. Mi'raj niki artinya taek. Ngumbin tan tebait pendidikan. Nggih, langan leq Isra maupun Mi'raj niki untuk kita benahi ibadah solat saq lima waktu niki. Nggih. Taek. Ngumbe mana taek? Niki kan dengan khusyuk ngonena. Dendeq terhenti sekedar sah sembahyang doang. Nggih. Justru ngumbin tan te semula sekedar sah, mangkin tetingkatan sembahyang te niki adeqne menjadi khusyuk, menjadi lebih sempurna. Barangkali ndeq tebau sempurna khusyuk te sampai dua rakaat, telu rakaat, empat rakaat. Nggih, mula leq Allahu Akbar doang, tetep Allahu Akbar. Iya doang, tetep khusyuk, nggih, inget Allah. Leq rakaat berikutne, jaqan rakaat kedue, melamang atente. Nah, ne jaqne selebu api ne jaq kan seminggu bau tepanen pade ni, nadin deh. Leq rakaat ketelu, mari jempong ni jaq masih noda ah, muni. Leq rakaat keempat, leq rumah no jaq ni nyalaq rabuan. Sampai salam ndeqman bueq tinju bangketne. Nah, niki terlalu jauh. Nggih, khusyuk nah niki. Laguq basen Imam Nawawi, sah sembahyangne. Sah. Laguq nilai pahalene ndeqne tejaq. Menurut tingkat kehusuan. Nah, niki saq usahaan. Saq ndeq tebau khusyuk, maraq nabi, para ulama, laguq niki masih bisa kita berusaha untuk bisa khusyuk niki. Nggih. Paling tidak, laguq insya Allah ndeq tiang sampean. Paling tidak, nggih, ada lima usaha yang kita harus lalui untuk meningkatkan kehusuan niki. Nggih, sesuai di tema niki. Nggih. Napi? Pertama, ada yang perlu kita hindari dalam solat niki. Ada yang harus kita sadari, ada yang harus kita pahami, ada yang harus kita bersihi, dan ada yang harus kita miliki. Lima niki. Laguq tiang ambil salah satu saja di antara saq lima niki. Amun tebace di dalam kitab Bulughul Maram kan araq 10 perlu terhindari. Laguq ndeq tiang sampai 10. Nggih. Di antarane dalam ilmu fikih niki, dalam Bulughul Maram niki kan hadis-hadis yang terkait pembahasan fikih. Di antarane ndaq bae tetahen. Tatkala tesolat iki melet meneq, melet jok aiq, melet kentut. Araqan temasbuk. Takat tejaq leq sap kedue, taoq te sugul bae wudu, ada yang masbuk. Kebanding tetahen be maraq niki. Amun ndeq imam belo siq baca ayat. Nggih, ngumben tetep tau khusyuk. Jadi penunjang untuk khusyuk itu ada dalam kitab ilmu fikih Bulughul Maram, 10 hal. Ini perlu dihindari, itu satu di antaranya. Ada yang harus kita sadari. Adeq tesadar bahwa kita niki berdiri, ruku, sujud, duduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat bahwa kita ini berdiri adalah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali itulah seperti yang terjadi, nggih, dialog antara Jibril dengan Nabi Muhammad. Nggih, mal ihsan itu. Ngumben tan te, an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Ngumben tan te sadar bahwa ite no ada dalam pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan sholat niki kan ada kauli, ada fi'li, dan ada kalbi. Kauli takluk unin dengan usuluddin, sifat sama ucapan te tedengah siq Deside Allah. Ya. Fi'li ruku sujud niki takluk tipaq sifat basar. Dakaq te sembahyang di tempat yang gelap, Allah nyerminan ite. Terus, napi kalbi, takluk tipaq sifat napi niki? Ilmu, ya. Allah naoq napi saq araq leq dalem atinte. Nah, mun tesadari niki, masya Allah, kita dalam pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelas kita akan berhati-hati maraq niki. Yang ketiga, ada yang harus kita pahami untuk menunjang kekhusyukan. Barangkali ndeq tetaoq makna napi saq tebace secara mendetil, paling tidak sang barangkali Fatihah. lapas niate, doa iftitah, duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli, amun tetaoq maknene, maka itu akan membawa kekhusyukan. Pantas Rasulullah katakan, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Ilmu nulah jaq bau hidupan ajaran Islam dalam setiap pribadi tiang pelungguh maupun leq tengah keluarga. Amun tejarang ngaji, ndeq tetaoq sekedar te rukuk sujud doang. Ya, saq ndeq tebau duduk leq tema saq niki. Karena memahami napi saq tebace penunjang untuk kita menuju kekhusyukan, selain kita sadari dan hindari maraq larangan Allah. Lalu bersihi. Ada yang harus kita bersihi. Napi tebersih? Sebab saq khusyuk niki napi? Ati saq khusyuk. Atine khusyuk selagi iman nike bersinar, ndak ada yang menutup-nutupinya. Ndeq naraq gulem, ndeq naraq urep. Laguq amun lueq gulem, lueq urep leq ate niki, uli enggih terhijab ingetante tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq nutup atente? Kata Syekh Muhammad Muflih, "Innal abda iza aznaba nukita fi qalbihi nuktatun sauda." Hambe apabile negaweq dose, tertulis titik item leq atene yang menutupi sinar iman saq putih terang benderang niki. Sehingge bidang sekediq. Summa iza aznaba nukita fi qalbihi nuktatun sauda hatta yabqa aswada murabbadan la ya'rifu ma'rufan wa la yankiru mungkaran. Ganti amun te berulang-ulang gaweq dose, mun ndeq tuah persiq-persiq, tertutup isiq bidang doang. Maraq niki. Sehingga kita ndak mengenal yang namanya kebaikan, kita ndak mengenal yang namanya kemungkaran, campur aduk gaweq. Memang, jamaah rahimakumullah, pesen Nabi, "Kullu bani Adam khata." Setiap anak Adam itu bedose doang. Ndeq naraq dengan ndeq bedose. Ampure niki ayahanda. Ya, tiang parah bae ngomong di julu. Tuan guru dose. Ustaz bedose. Bedose doang. Niki tiang nggih. Laguq sebaik-baik dengan bedose niki, beruqne bedose, adeqn wirid gaweqne, adeqn zikir ye, istighosah ye. Kan iye base Nabi, "Likulli syai'in saqalah wa saqalatul qulub zikrullah." Setiap suatu ada alat pembersihnya. Bulu, sampo, gigi, odol, nggih. Ate, zikir, istighfar. Bersih, iye. Ndak sampai tertutup niki. Cahaya iman niki. Sebab ganti amun niki tetunda-tunda, kata Ibnu Athaillah dalam kitab Hikamnya, dua dampakne. Penembe dampak zahir, kedua dampak batin. Napi dampak zahir? Dampak zahir niki, kalau sudah tertutup hatinya, dia ndak pernah bersihkan dengan bertaubat, dengan sholat dan lain sebagainya, masya Allah, dia berani untuk napi langgar baiatnya saat ia berada di alam zarratul insaniyah. Tatkala Allah katakan, "Alastu birabbikum?" Selapuqan kita kena qalu bala, ya aku sanggup gawe perintahmu ya Allah, larangan Allah. Laguq ganti amun dose ndeq tuah lueq istighfar jaq, ndeq tuah persiq ie jaq, uli tabahnya kita gawe maraq nike. Ie mawinan Nabi, contohan ite, padahal Nabi ni maksum, laguq lueq beristighfar sampai 100, sampai lebih langan leq nike. Mu ite sebagai umat ngonian, baik imam baca istighfar, kerate sejadah tebilin, padahal luar biasa maknane, adeq tu khusyuk sembahyang te. Saq kedua dampak batin, nah niki terakhir niki. Ndaq Todongan tiang tulisan niki terakhir niki. Biase leq jemulek, yang kitab belo lalo tetodongan niki lah, takri lah terjadi. Niki kan. Niki terakhir niki. Napi kata Ibnu Athaillah dalam kitab Hikamnya, dampak yang ditimbulkan oleh orang yang lale membersihkan hatinya niki sehingga berkumpul titik hitam niki sehingga dia ndak bisa khusyuk dalam sholatnya, bahwa yang menjadi dampak batinnya, dakaq tebeng ye peringatan saq solah-solah, nasihat-nasihat saq solah, ndeq mele dengah, cuek ye. Ngaji ente, wah, ndeq mele dengah peringatan-peringatan saq solah. Saq kedue, ndak ada nikmatnya. Ndak ada nikmatnya jaq lampaq jok pengajian, gawe ketaatan lalo berjamaah. Padahal jamaah rahimakumullah, telangkahkan nain tedoan jok masjid, ngaji jok majelis taklim, nain te saq kanan ni ngeromboq pahale, nain te saq kiri apus dosante. Luar biasa. Niki jamaah rahimakumullah. Jari ngoneq sekediq unin tiang nggih. Jari niki wah, mbeh jage foto, mbeh jage tunggakne niki tiang. Soal ndeq tiang sengke diriq tiang jaq tesuruq siq ayahanda. Laguq iye mengkas beruq. Nah, besuruq berarti iye izin ite lah mar niki. Nggih, jadi nikilah kesimpulanne, maraq siq beruq. Amun wah Allahu Akbar, nyerkang. Isra, tuju masjid. Nilai tambahne lueq gati ibadah leq masjid. Saq kedue, ngumbe entan ke Mi'raj. Artinya kita naikkan nilai-nilai kualitas ibadah sholat kita. Mulai ndeq tebau khusyuk, teberusaha jadi dengan khusyuk, ada ikhtiar-ikhtiar yang kita lakukan. Tidak sekedar kualitasnya, namun kuantitasnya. Teromboq ibadah te sekediq. Artinya, mule ite jemput subuh doang, nah, due rakaat. Ndeq sejam romboq subuh jadi telu rakaat. Laguq maksud tiang, qabliyahne isiq romboq. Sebab pahalene timbang dunie dengan isinya kance due rakaat. Lima subuh niki berkah beratang, luar biasa. Wah tegawe zikir, doa isiq terus romboq. Jadi mudah-mudahan jamaah rahimakumullah, lewat peringatan Isra wal Mi'raj niki, kita bisa tingkatkan, benahi ibadah-ibadah sholat kita yang lima waktu. Barangkali sekedar niki tausiah yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Kurang lebih mohon maaf dan terima kasih atas perhatiannya. Pada nurul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.